Dobroveče i dobrodošli u emisiju Posao na Kosovu koju realizuje Medija centar u Čaglavici uz podršku projekta za poboljšanje zapošljavanja mladih. Kao i do sada, na samom početku emisije idemo do naše koleginice Katarine Marinković da čujemo koje je to sve oglase o slobodnim radnim mestima ove nedelje izdvojila za vas. Katarina, izvoli. Hvala, Sanja. Ove nedelje imamo 3 oglasa, jedan iz Štrpca i 2 iz Gračanice. Krenut ćemo od City Cafea koji se nalazi u Štrpcu. Njima je potreban jedan radnik za rad u kuhinji. Radno iskustvo je poželjno, ali ne i presudno. Svi zainteresovani se mogu javiti lično u City Cafeu u Štrpcu. Drugi oglas nam dolazi iz restorana Mimoza koji se nalazi u Gračanici kojem su hitno potrebni radnici. 2 žene i 1 muškarac za rad u kuhinji i šanker ili šankerica. Radno iskustvo na ovim pozicijama nije potrebno. Za dodatne informacije i prijavu pozvati na broj telefona +381 65 2084 868 ili doći lično u restoran Mimoza u Gračanici. Opština Gračanica raspisuje konkurs za dopunu slobodnih radnih mesta, a u pitanju su 2 radna mesta za profesora ustavnog prava. Neophodno je posjedovati diplomu pravnog fakulteta. Konkurs je otvoren 15 dana, od 9. avgusta do 23. avgusta 2021. godine. Za više informacija posjetite i naš sajt www.posaonakosovu.com. Sanja, to bi bilo sve što se oglasa tiče za ovu nedelju. Hvala, Katarina. Dakle, ko hoće da radi, posla ima. Još jednom da ponovimo sve ove oglase i konkurse možete pronaći na našoj web stranici posaonakosovu.com. A u nastavku slede 3 priče. Prva o najkreativnijem zanimanju današnjice frizeru. Zatim ćemo vidjeti šta vam nudi Kosovska fondacija za razvoj karijere koja je specijalizovana za pružanje usluga obrazovanja i obuke. A za ovu emisiju smo vam pripremili i zanimljivu priču o Rizi Šerifoviću iz Gračanice koji svoje slobodno vreme provodi volontirajući. Ako ste kreativni, motivisani i spremni da naučite jedno od najkreativnijih zanimanja današnjice i postanete frizer ili frizerka, treba da znate da to preko noći nije moguće. Svoje iskustvo prenosi nam jedan od najpoznatijih frizera na centralnom Kosovu u srpskim sredinama, Milutin Tomić. Muški frizerski salon Laki vlasnika Milutina Tomića koji se nalazi u Gračanici dobar je primjer malog privatnog biznisa. Sa radom je počeo pre 22 godine. Počeo sam sa jednim starim frizerom iz Čaglavice, Marković Gruja, on je radio u Prištinu i ja sam radio sa njim jedno godinu dana od početka i onda posle toga sam krenuo sam i evo, kao što vidite, tu sam. Prema Milutinovim rečima, da bi ovakav biznis bio uspešan, pored materijalnih sredstava potrebni su i velika ljubav i posvećenost. Ja sam zavolao od malena ovaj zanat, frizerski posao je jako interesantan, tako da volim da radim ovaj posao i smatram da je to dobro i za mlađe koji danas se prodale da to rade. U ovom frizerskom salonu uvek je puno. Dolaze deca, mladi, stari, pa čak i stranci. Ja imam i mlađu kategoriju i starije mušterije, dolaze i neki stranci, dolaze i naše komšije Albanci, dakle imamo sve strane mušterije, tako da svi koji vole dolaze, oni su zadovoljni, ja s njima isto. Milutin zbog obima posla trenutno ima zaposlenog samo jednog radnika i to svog brata. To je moj rođeni brat. Njega sam naučio otprilike pre 10 godina. Shvatio je dobro zanat, lepo mu ide od ruke, pomaže mi i tako da i njemu je dobro i meni. Jednostavno tim smo, radimo. Kad sam ja negde odsutan, on pokušava da me zameni. Prema njegovim rečima, mladi jesu zainteresovani da nauče ovaj zanat. Primećuje se da sve češće mladi pokušavaju da nauče ovaj zanat jer je jako interesantan posao i u svetu se primećuje da su frizeri jako zanimljivi kao ljudi, naša profesija. Iako na centralnom Kosovu postoji škola za frizere, mladi nakon njenog završetka nemaju velike mogućnosti za praktični rad. Bilo je kod mene zainteresovanih učenika, pitali su me pojedinci da to rade, razumete, ali sistem je takav da ne možeš ti danas da primiš nekoga, da ga ne prijaviš inspekciji i tako dalje. I onda tu se dovodi u situaciju da ne možeš svakoga da primiš jer treba imati pokriće, treba plaćati osiguranje tom radniku, a praktična nastava ne može za mesec dana da se odradi, tako da
tu dođemo u nekom problemu i ne mogu da svakog primim. Za sticanje najosnovnijeg praktičnog znanja neophodno je, kako nam je Milutin Tomić rekao, minimum 6 meseci. Ako imate talenta i ako prepoznate ovaj posao, može otprilike za 6 meseci da se nešto shvati. Dakle, ne možeš ti jedan put da postaneš pravi frizer, treba malo i period da se to uči, znači postepeno to ide. Kao što sam rekao, otprilike da bi nešto naučio oko godinu dana da bi mogao sam da krene. Na pitanje koliko je u današnje vreme zanat bitan, Milutin kaže: Jednostavno, sa zanatom nikad ne gubite. Samo treba da radi čovek koji se opredeli za bilo koji zanat, a u našem poslu frizerskom, znači tu se puno napreduje, ne sme čovek da dozvoli da izgubi posao ili te mušterije koje je stekao. Pored pribora za rad, sve što je jednom početniku neophodno je dobra obuka kako bi shvatio sa čime se sve može susresti u svom radu. Kako bi svaka javna škola na Kosovu imala pristup jedinstvenoj platformi za karijerno vođenje, Kosovska fondacija za razvoj karijere pred nekoliko godina počela da upravlja informativnim sistemom za karijerno vođenje Busula.com, koje je uspostavilo Ministarstvo obrazovanja, nauke i tehnologije. Prošle godine ova platforma prevedena je i na srpski jezik, pa je tako prilagođena mladima iz srpskih i drugih nevećinskih zajednica. O čemu se tačno radi, pogledajmo u prilogu koji sledi. Kosovska fondacija za razvoj karijere specijalizovana je za pružanje usluga obrazovanja i obuke, kao i za istraživanje i posredovanje između obrazovnog sistema i tržišta rada. U pokušaju da promoviše obrazovanje i profesionalno vođenje, ova fondacija pokrenula je informativni sistem za karijerno vođenje Busula.com, koje je 2017. godine uspostavilo Ministarstvo obrazovanja, nauke i tehnologije, a sve sa ciljem da osigura da svaka javna škola na Kosovu ima pristup jedinstvenoj platformi za karijerno vođenje. Glavni cilj projekta je da se u potpunosti integrišu karijerno vođenje i usluge koje je odobrila vlada Kosova širom zemlje. Glavni cilj je asistencija u pružanju usluga vodiča svim mladima bez ikakvih razlika, muškarcima i ženama svih etničkih pripadnosti u zemlji, jer verujemo da će jednak pristup informacijama i jednak pristup uslugama ići u boljem i prosperitetnijem društvu na Kosovu. Tokom 2020. godine Kosovska fondacija za razvoj karijere je sa svojim partnerima uz podršku projekta Povećanje zapošljavanja mladih omogućila da se platforma Busula.com prevede i prilagodi i na srpski jezik, kako bi svi mladi iz srpske i drugih nevećinskih zajednica koji su u završnim razredima osnovnih ili srednjih škola imali mogućnost pristupa za lakšu karijernu orijentaciju. Glavni cilj projekta, koji uključuje sve srpske javne škole, razrede osnovnih i srednjih škola, trajaće sledeće 2 godine i pokušat ćemo da uključimo što više učenika iz svih škola i sarađivaćemo sa oko 50 nastavnika koji deluju kao treneri za treninge ili predavači, jer će tamo nastavnici takođe biti odgovorni za pružanje i umnožavanje informacija koje se nude svojim kolegama u školi. Dakle, svaki nastavnik može dati svoj doprinos učenicima za bolju i informisanu odluku o karijeri, tako da su konačni cilj i krajnji korisnik učenici koji tačno biraju svoj put u karijeri. Karijerne smernice koje se pružaju putem informacionog sistema za karijerno vođenje Busula.com odvijaju se kroz 5 faza. To je platforma švajcarski model koji promoviše i podržava karijernu orijentaciju kroz 5 faza na osnovu onog što će učenici srpskih javnih škola u zemlji biti u mogućnosti da sprovedu sesije samoprepoznavanja ako su razumeli koje se njihove glavne snage i slabosti i koje su za njih najbolje sfere u kojima bi posle mogli da nastave karijeru. Nakon toga, kroz ovaj projekat svim učenicima nudimo i pristup informacijama za tržište rada. Glavni cilj je pomoći učenicima da shvate šta je najuspešnije zanimanje na tržištu, a istovremeno blisko sarađujemo sa preduzećima i poslovnim okruženjem kako bismo podigli svest i postali sveobuhvatno i raznoliko društvo bez ikakvih razlika. Da bi uključili sve škole širom Kosova za usluge savjetovanja i karijernog vođenja, Kosovska fondacija za razvoj karijere sklopila je partnerstvo sa nevladinom organizacijom Mlada aktivna Gračanica kako bi mladi iz srpske i drugih nevećinskih zajednica na Kosovu, pre svega oni koji govore srpski jezik, imali bolje mogućnosti za karijernu orijentaciju, a između ostalog i pristup portalu kao što je Busula.com. Danas imamo jednu grupu mladih ljudi koji žele da nauče više o karijernom savjetovanju kako bi to podelili kasnije sa drugim ljudima u zajednici i sa drugim mladim ljudima koji traže sebe u svojoj karijeri.
Petar Đorđević smatra da bi jedan karijerni centar u Gračanici bio od velikog značaja, ne samo za mlade koji tu žive, već za sve Srbe na Kosovu. Zato što bi mladi mogli da dobiju informacije, mogli bi da dobiju informacije šta je to što najviše ide uz njihovu ličnost, da pronađu različite prilike za stažiranje, za učenje, za usavršavanje i naravno za pronalaženje posla. Tako da bi jedan karijerni centar u Gračanici značio ne samo mladima iz Gračanice, već i šire. Mislim da bi ljudi dolazili tamo, ali takođe važno je da postoji i ta online platforma busula.com koju mogu da koriste svi, prevedena je na srpski jezik i otvorena je za sve, znači mogu da je koriste mladi bez obzira gde se nalazili. Obuku za trenere pohađalo je ukupno 7 učesnika koji će nakon završetka obuke obučiti 50 nastavnika za karijerno vođenje kroz platformu busula.com na srpskom jeziku. Pojedini učesnici ovog treninga smatraju da su ovi treninzi od izuzetnog značaja za našu zajednicu. Pa za mene je značajan, pošto ako dobijem iskustvo u svojoj karijeri, moći ću kasnije da prenesem i na druge, na moje kolege, kako bi se reklo. Nađem posao, kad imaš svoj posao, lakše pomažeš svojoj zajednici i tako. Zapravo smatram da je ovaj trening jako perspektivan zato što nudi obrazovanje ljudima u smislu da mnogi ljudi u periodu oko 18 godina kada treba da pređu iz srednje škole na fakultet zapravo su jako zbunjeni, nemaju pojma, nemaju predstavu o tome šta nastaviti dalje, obično se ne pronalaze, tako da mislim da bi ovo bila odlična ideja da makar podstakne njih da ih natera da vide sebe u nekoj budućnosti. Kosovska fondacija za razvoj karijere poziva sve škole, učenike i studente, roditelje i druge članove zajednice da sarađuju sa njima i njihovim lokalnim partnerima tokom izvođenja aktivnosti. U nastavku emisije pogledamo priču o 18-godišnjem Rizi Šerifoviću koji se već 5 godina bavi i volonterskim radom. Riza Šerifović iz Gračanice ima 18 godina i živi sa roditeljima i 2 brata. Pohađa srednju elektrotehničku školu u Sušici. Od diplome ga, kaže, deli još jedna školska godina, nakon čega planira da upiše Fakultet informacionih tehnologija. U slobodno vreme ovaj mladi momak se aktivno bavi volonterskim radom. Pa to je bilo možda pre 5 godina kada sam prvi put počeo da volontiram i prvi put bio u tim aktivnostima. Pre 5 godina je došla Gaja u Kosovu i nazvali su me samo kao hajde da nam pomogneš malo da se zezamo sa decom i to. I onda sam vidio da mi se to sviđa i volim da radim sa decom, tako da sam počeo da volontiram. I onda posle Gaje, tu sam počeo kad sam imao 13 godina, onda sam prvi džeparac počeo da imam u 14. 15. godini i posle sam počeo da volontiram u drugim organizacijama koje je Rolling Film Festival, volontirao sam u NDI-u, u Balkan Sunflowersu. Smatra da volonterizam nema negativne strane, iako je priznaje na samom početku i sam bio skeptičan po pitanju ove aktivnosti od društvenog značaja. Ono jedino meni odavno negde bilo kao, u početku je bilo kao, ma daj, radim za vas kao za džabe, jeli, ali onda sad kao više rastem i kako rastem tako mislim i za volontiranje sama reč kaže kao volonter i to. Riza je mišljenja da mladi Romi nemaju visok nivo svesti kad je značaj volonterskog rada u pitanju. Mislim da bi bilo prelepo da bi i naši, na primjer kao naši Romi iz Gračanice, iz Mahale recimo, da bi što više vremena proveli sa volonterima i da bi se samo angažovali, znate, kao ne samo da sede ceo dan. Dosta puta imamo, kao na primjer vodimo decu u ekskurziji i onda kao drugovi moji pitam ih, pošto imamo nekad 20-30 dece i onda nam treba više volontera i onda pitam drugari i oni kažu kao ma beži bre, kaže kao ako ne plaća ne mogu ja da dođem, nemam pojma i tako to, ali ne znam. Trebalo bi više da se svi zajedno tu nekako guramo u te organizacije i to,
tako da jednog dana možemo postići nešto i Mladima poručuje da što pre počnu da volontiraju jer će korist imati i oni sami, ali i cela zajednica. mislim, meni je pomogao zato što u početku sam bio kao znate, nisam mnogo voleo da se družim i tako to, sam bio samo sam sa sobom i tako to, ali u početku je bilo kao, malo nije bilo, znate, kao se uplašiš malo, kao ne znam ljude i tako to, ali sad upoznao sam iz američke ambasade ljude i poznao sam iz francuske ambasade ljude, tako da, znate, mnogo je dobro i nek pokušaju, svako ima, na svaki posao ima, prvo je pokušavanje i onda step by step i onda na kraju možeš dostići na nešto i nekoga jednog dana. Riza Šerifović govori srpski, albanski, engleski, nemački, a odnedavno je počeo da uči i francuski. Znanje jezika mu, kaže, omogućava da stvara nova prijateljstva, iskaže svoje osjećanja, pita ono što ga zanima i razume kulture drugih naroda. Bilo je to sve što smo vam pripremili za današnju emisiju. Hvala vam što ste večeras bili sa nama. Ukoliko nudite ili tražite posao, pišite nam na posao-na-kosovu@gmail.com ili nam se javite putem društvenih mreža, Facebooka i Instagrama. Vidimo se za 2 nedelje. Prijatno!